Nipve quelques minutes. Ouais, alors. Mwandzo nandise, sha ngamtsahoni quelques secondes, nibadili, mnamwele nibadili réseau, parce que réseau ndo niyo, ngedingo nitabisha. Donc, namnipve quelques secondes, c'est où ça pour point d'accès, d'accord. Hop. Quelques secondes, s'il vous plaît, et je suis avec vous. Alors, configurer. Je crois que c'est celui-là. Hop. Alors. Ouf. Voilà, ça c'est enregistré. Et ça c'est en pause. Namniswamihi dakika mbili, ngam changer réseau, sha ntsu changer téléphone, mtsudjo shangaya. Donc, tsungo badili réseau, parce que réseau ndrumia wenu yo ndziro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. Wananya watukufu, waishilizi, wazalendo wahe Komori, wababa, wadzadze, waisilamu, mashababi, mashujaa wahe Komori. Maba mambiwa zahe Komori, ushababi khalis, khaswatan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Handani, ndo tsotsaha swamaha, esa omdjo hangu pvanu, bo Mngu ahipvendza, ndjalaha. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, watukufu. Ndjalaha, wana Mahadji Mbaye. Sha tsi djihundru harumwa ufikiri hata wakati rilo nuwo unu, tsihundru kana ketsina bidi tsondo tsoka nge ladhimuo, nidje nirongoze wa Komori, nidje nirongoze haini mdzima harumwanyi, harumwa ye hawa yaheza djiri, bo Mngu ahipvendza, na mwomba Mnyezi Mungu, amba izo ridjo hamba pvanu, sha Mnyezi Mungu adjaanliye, haini mdzima harumwasi, mtukufu mwanama Elarif, marahaba mendji, haini mdzima harumwasi, yarenge wakati wahahe, yafikiri, yaredzi tso ndrondrondro, ha utulivu, ili yelewe omba pvahanu pvo kondo rarema. Wananya watukufu, mono eza djiri osiku wa leo unu. Suala pvoko baadhwi ya wanadamu wadjihundru harumwa hawa ya ukaya ngaridjo subuti rambe wesa watsindi hatoma. Haizo, haila daraja ya ukasi wanadamu wa Isilamu, ngamtsaho swamaha parce que maharibi ngadjoka hudja sha ndjaka na tartibu itsodo tsoka nindjiye, nedjo mkini hanike hule mbapvi. Kaitsina, kedjaka na bidi itsodo tsoka nidje, nidje nirudi ndjeleze ha mara ya saya, malgré ulo kaya ntsina habitude yo dodja nirongoa na divani. Wananya watukufu, ngasi harumwa mbwana, e mbwana inu risa rifanya, au wakati rilo nuwo unu, ngasina maha mfukare ya nyongoha, ese mbwana inu riandisa, bo Mngu ahipvendza rangu 2018, surtout 2019. 2018, ha wakati kaurudjundru re bambandrana ne anzi ya Usumani Azali, ho mbadili mwendo wahahe, khaswatan uhusiana ne constitution pvo kondo rakaniyo. Watukufu, ridja ngamdjuao zindji zapvira na mwendo mwindji pvoko riwende hasontsi pia usababisha ridjua zindji, rihundru zindji, rambi, randjema zontsi pia rende ruhondrana nizo, ngarilengo nizo wakati rilo nuwo. Wananya watukufu, tsikantsi pvanu ha sababu ndeze habari zadjiri ho masiwani osiku wa leo unu, khaswatan ili ribadili fikira, ntsudje hantsu kana izo mimi nambao, ndo za rengelea za kantsi, ese mdru pvoko hatimia akili na hikima, katsina wokaya pve wawe hambwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tsi kantsi pvanu ranyise fikira. Sha uliho ndo mwendo pvoko ndo rawendo, mbapvi hanu pvoko ndo ralaya hata ridje raswili pvanu rilo leo. Ngamrengo ye fursa inu rangu. Ngamrengo ye fursa inu rangu, nipvehe ze ntosa zahangu, neze shukra zahangu, hosoni mwa wanama, wa roho ndjema, wa imani, wa mbwana ikao tsiwadjuwa ha sababu nde suala yahe mbwana inu. Nipvehe ze ntosa zahangu, neze marahaba zahangu, nyi tukufu, hosoni mwa wanama wawontsi pia ikao ndo waka sababu wakati rilo nuwo wunu, e mbwana yinu yadumu hata ridje riwaswili mbapvi hanu pvoko ndo rilo pvanu. Niwambiyo ukana ngamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, ikao ndo yariumba, yaridjaaliya ukaya ridje ridjulane, rirambulane, bal haini mdru yahundre msomo ho djumwe mwananya. Yapvo ngamshukuru Mwenyezi Mungu nganyi wendji, ketsina bidi ukana nkentsi ndo vumbuwa mdzima ha mdzima, harumwa nyi nyontsi pia, rangu mume, hudja mshe, hata ha nyontsi pia, ngamdjidjuwao, ngapvo urambiwa rendera wadjuwe, ridjokana wanu wanadamu ikao maudu, eka mdru ado dunga nao sha nge bidi mdru ado renga ze hadhari zahahe. Na wandru pvoko, tsisa tsi hukumu ukana wanadamu wanu nge Fahardini, nge harumwa wo mdji wa Ikoni pvangu tsi djundru harumwa wo mdji wa Mtsangadju, hau Hadji Mbae Swalihi harumwa wo mdji wa Mbeni, hau kadha hata hawontsi pia, rinikana ahadi yokana ngaritwe midji yo mdro, ndjadjo kantsi ndo djuzisa suala ngele raidja, tsidjo subuti ntsi yo mdro iho rakubaliana, na uamini ukana wao pvao ngwadjo uzifanya. Apvo ngoyo nde faida ya ukana Mwenyezi Mungu hariumbu, hadja haridjaaliya ridje ridjulane ha sababu nde mbwana inu wendji harumwa nyi, nana wasaya radjulana kabula sharti rirambulana twabia, ombapvi hanu pvoko ndo rilo pvanu, kedjakana bidi tsondo kari wapvwesheleye marahaba mendji, ho djumwa ze djitihadi zahao. Nano wazee wahatru wahe mbwana yinu, ikao ngazidjo humumani ze nyiwengwe zahanyu, sha ngamrudi nirenge fursa yinu, nipvoso wazee wahangu mazuki wangu, notamment mzee wahangu Mohamed Ali Swalihi, udjulwa ismu ya Mamadu, notamment mzee wahangu Barwani, notamment zuki wangu mtukufu mzee wahangu Docteur Zile, nana Docteur Halidi, ne djamaa nda wawo ndjadjo mbeza mzee militaire, no wasaya, no wasaya, ikao harumwa e mbwana yinu, ngamdjo subuti nizitole ushahidi ukana warimiliya ha niya ndjema, waribaliya ha niya ndjema, yapvo ndjadjo hamba eza ho wanashe wao wananyao, rangu ze Maître Ahmada Mahamudu, udja ze Yusuf Mohamed Bwana, udja ze Docteur Shakuru, hata baadhwi ya wanu pvoko wahimi wendo harumwa ze voti zinu. Ngamsubuti ndjifahari, ha wakati ikao nganiredjeyi nimwambiyeni ukana mdru dja Mohamed Ali Swalihi na Barwani no wasaya, pvoko iladhimu, nana mdjomba hangu Hassani Hamadi, ikao iladhimu ike ngwasterehiyo harumwa ze retraite zahao, zahoka waka maministri, waka mawaziri, ngapvo waka ma vice-président, bal watsawa wapve dingo. Watsawa wapve ze dingo ze nafu izo, no wemile mbwana yinu hata wakati rilo nuwo wunu. Namnisaidiye, e video itsidjo menyeha, mtriye ze message zahanyu, ili rimetene qualité he video wakati ikao ngamina ntsu zindji pvanu, haini wakati nadorongowa ngamtrilwa zibwatani, ngamonwa na sinyi pvanu, wandzo walimenye video, apvo ngamfikiri ukana mweleweza dunga yapvo, na mimi ngamrudini mlahinu ukana ngamdjoko kamili. Mrudini mmenu ukana mrudi mpartage video, mtsezite wanama watukufu. Wanama watukufu. Yapvo harumwa izo zontsi pia, wandru na wavumbwa wontsi pia ntsudi waze mafundi. Ndjadjo amba za fundi Said Abdillah. Ndjadjo amba za fundi watru fundi Kabiru ikao hadja harangariya harumwa e mbwana inu ngasina muda mshashi pvanu. Wanama watukufu. Wandru wao wontsi pia, nane mwanama ikao tsirenge msomo mwindji ho djumwa he ngamsubuti ndjifahari nsubuti nizambe, na nde mwanama Abdallah Abdou Hassani, nyontsi pia, ngarimbweshelaoni marahaba, na hwesheleya, wadjau, ombapvi hanu pvwakodwe wananyasi, ikao ndo wavuriziwa walio, rangu mze wahatru Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, udja Docteur Salami, nano wasa ritso wadjuwa hatime bana bogosha, nano wahafa Mnyezi Mngu yadjo warehemu, hanyu ntsi piya, kheri na amani, hayini pvapvo handu ikao ndo mliyo, nano walo huzimu makaburini, Mnyezi Mngu udjo mwamfini, yamdjaanliye yanike nganyi harumwa rehema yahahe, yaritowe harumwa shida pvo kondo riliyo. Wananya watukufu, wadjau kabla rahane djandjiyo harumwa maudhui pvo kondo yani hantsi pvanu. Ngamrengwe fursa yinu, nipvoso owa karibu mwami. Nipvoso wandzani wangu. Nipvoso ze ahli zahangu hawo ntsi piya. Niwapvoso pvatsina unyanyara. Niweshelezi ziye hau niwambiye hukaya, wakati Muhammad Baruf Swafaini Ali yakaundjiyo harumwa bwana yinu, kadjala mdru shawiri. Kadjala mwanadamu itsoka yontsi shawiri, sha hatsodjuha haono kana embwana yinu yo haki, he ndziya ya dini ya kiislamu pvo kondo ndjundrawo, yapvo ngamwindjiyo, hau amini Mnyezi Mngu, ha faraha yahangu na Mnyezi Mngu, na imani yahangu, ne Mngu pvo kondo yaniumba, ne Mtrume swallallahu alayhi wa sallam pvo kondo yarewasi, yadje yarongowe ho djumwa djazi. Yapvo ngamrongozo owandru zangu wontsi piya. Niwambiyo kana ngamwelewa le twara mwe pvo kondo mloni lo harumwa zifuba zahanyu. Ngamwelewa ndro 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 wo udziro pvo kondo mloni wo. Wahunelewa. Uka juzi mbaba haho hafu kudjadjuwa wenda wamdziha. Ye mdjomba haho, ye mbaba haho yabaki ulo yapvo, ye mdzadze haho mwinyi huzaya, ye uka, ye mwananya wa mdzadze haho, ye kaka dhado ufa kutsi wa udjuwa umdru wende, Komori nde wamdzihe. Wallahi ngamwelewa le twara mwe ilo, na ngamuamini ukaya, ntsi harumwa maaswi. Hayizo, enge tsi ndapvo yaka ngamuamini na uka ngamdjo kana izo Mnyezi Mngu yandziha, zo kazidjubadiliha. Enge tsi ndapvo yaka ngamuamini mbapvi iyo, ngamfikiri ukana mbapvi hanu na kantsi pvanu, mwanama mtukufu zuki wangu Amiri Mmadi, pvo se djokaya, tsisalimu amri ngasina muda. Sha ngamsubutini mwambiyeni ukana ngamdjifahari halisi. Ngamdjifahari halisi. Ha wakati kawo, tsimwambiyani zo pvanu kana tsirambuwa wendji. Ngammono wendji, tsihundru msomo mwindji, natsukanuwo. Emi mdru nadja pvanu mna idjana. Nadja nahundra bahati wakati rilo unu narenga ye mbuda inu nairwaya ne kaza fuzi djuyu ne ndoniyo. Pvatsina urindinda, pvatsina urinditsiwa. Wanadamu wa Komori, niaminiyo kana ho windji wahawo, malgré huloka kwatsu subutu ima wazamba, sha ngwaaminiyo kana ngami harumwa haki. Niaminiyo kana Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, yariumba, yarudi yarisisa pvanu, ikawo haka udjuwa kana zembi zinu ngazidjo uka harumwa ardhi yinu, yufsidu fil ardhi, na wo ngwadjo utsindza warwe hitswa na kadha na kadha. Sha harudi haritsa wamba na pvabuhe tengwe ho djumwanyi la udona swahisho wasaya. ولتكن منكم أمة. Na pvabuhe tengwe oharumwanyi bo wanadamu. Ho djumwa zembi pvo kondo zidjiriyo harumwa ye ardhi. Ho djumwa zembi pvo kondo ziliyo. Mzonao. Zambishihao. Pvabuhe tengwe lisubuti lime na mbetsi djau. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam wadjau, mumdjuao ndro ndro ndro. Ikao Mnyezi Mngu hamswifu harumwa Kur'ani, hamba ye وما ينطق عن الهوى. Eka ndo rongowa ha hawa nafsi djau, sha ye kaurongowa, ngurongowa ha sababu ya ukaya Mnyezi Mngu hamamrisha yambe. Ikao wadjau haramrisha, hamba ye udjona ndrongo mbi na subuti ya zambe. Wanama watukufu, wadzadze hangu wanyunizaya. Ngamdjifahari ombapvi hanu na kantsi pvanu. Malgré hayini ndrongo mwanadamu pvoko ngudjo ko kantsi ya zifikiri. Uka Barufu ngawe na maha mfukare kudjenda Komori, kutsudjenda Komori. Eho mnarende. Nyi mlo iho mtsona mba madji. Mtsoshinda mola mnyondro vimwahala. Mlona besoin ya hulo Farantsa msaidiyeni. Mtsoshindo hundra mwenje. Ezireo zahanu ziwalo mwenda mwela tsoma hurani hata heze daraja zo zontsi pia. Eiho ngamdjo nirende. Abali pvanu kadha na kadha. Hakuna, pvanu kadha nde halola kazo mharuma. Eo mharuma wahangu wenda nde na ukaze. Harumwa hawa ya dunia dja yinu. Au wo ngona faida ndi. Badi ngamsubutini mbosoni nimwambeni ukaya. Ye beramu. Ne bwana pvo kondo yo ne rwa yinu. Ya udifai dhulma wa harumwa ntsi yahangu, ya unusuru wandru pvo kweli ladhimu wanusuriwa, wallahi inu ngiyo nkuyu hata itrende yaho mndru enda hedji, ngamsubutini mwambeni izo. Itrende yaho mndru enda hedji wa Komori, ngamsubutini mwambeni izo. Bahi Mtrume, sallallahu alayhi wa sallam, ikao Mnyezi Mngu hamswifu, hamba yeka rongowa tsi mpaka ha amri ya Mnyezi Mngu, bahi Mtrume harambiwa ukana endeni, من رأى منكم منكرا فليغيره. Ngebidi eka huono ndrongo mbi zatsu ladhimu uziharaze. إما بيمينك، إما بلسانك، إما بقلبك. Hau ngoziharazo ho mhono wahaho, hau ngoziharazo ho ulime wahaho, hau ngoziharazo he roho yahaho. Wananya watukufu, ando pvo harumwa nyi nyontsi pia yadjo subuti yashuhudiye, hau yatuhumu ukana Muhammad Baruf Safaina Ali, omba pvahanu pvo kondo yaliyo ne kiasi pvo kondo yaliyo malgré mahamishashi yahe, katsutabiha eroho yahahe, ho djumwa izo pvo kondo zidjiro harumwa Ikomori. Katsutabiha eroho yahe, matso yahe, ho djumwa izo pvo kondo yaono zidjiriyo harumwa Ikomori. Yapvo eka tsi djundru yapvo, wananya watukufu, nganyi wendji pvoko ngamtabihao ze roho zahanyu. Yapvo ngamdjundro harumwa daraja ya usawa mi nanyi. Sha tsi mkazani daraja, ha wakati ikao, ho djumwa zila pvo kondo ono nao ntabihao eroho yahangu, sha ngamrudi tsidja tsusubuti tsi mi pvanu, tsimfarikini, tsimwambiyani uka zintsi ndjema kadha na kadha, zintsi haki zinu renda bo Usmani Azali, izo nganyi wendji mtsoshindo zifanya, tsirudi tsimkazani daraja, eso djumwa izo, tsirudi tsidjihundru harumwa hawa ya ukaya, badi ngamrumiliyo, ngamharazo ze ndrongo zinu, he mihono yahangu, he mihono yahangu tsu katsi dju sambuda ngamwano, no mnono he aéroport, o suku pvaka mdzima yakaudja hula, sha ndo ukaya, wananya watukufu, ngamrambuwao ukana mi mengoni mwa wandru, woko watowa ze nafusi mo zahao, watowa ze nvu zahao, ne ze mali zahao. Epvalo mfanyo ukana ze mali pvo kondo rurumiyao, hahandza riharaze ze ndrongo zinu, pvala ula tsi waharaze he mihono yahatru, rangu wakati ikao tsende tsifanya hazi, he ntsapva mwili yahangu, tsihundru mali, tsirifidiya. Tsidjuha pvanu, mdzadze hangu kadha, ikao ngamwapveshelo marahaba hawontsi pia. Zuki wangu kadha nipara, ngarandzo msaada, ngasina msaada djau na djau. Tsidjuha tsilatsa mafura, tsitsa mdundzi, ndziya hata tsaswilo wandru wao. Ngamfanyo ukana pvale ula tsi ndo mhono wahangu, zila tsi nde ziungo zahangu, tsi nde zirumishiyao. Yapvo tsimkazani daraja, mbili ndraru, ikao nyontsi pia ngamrambuwao ukana. Yapvo, yo dalila yahe aya Kur'ani yambo ukana, na mwane heze mali zahanyu ne nafusi mo yahanyu, ne mwanadamu yawaswili yapvo, hapvo hesa hatriya zila daraja ndraru pvoko Mtrume hazituhumu ukana, eka mwanadamu mwisilamu haono ndrongo mbi ngebidi yazambe, tsisa tsizitriya harumwa ye nkili yahangu, ngamwendo nizo. Wananya watukufu, wadzadze hangu, wababa hangu na wadjomba hangu, ikao ngamtaabihao pvo mtsuniona, ikao ngamtaabihao kabisa, ngulo ukana na ntsu djwa udja Komori, tsi nde heze biya za wali, ikao ntsi twari, wose nda mwanadamu yenende yarenge mapesa, yende yayangamize halila. Na pvo tsi djodjo djuha pvanu nende Dar es Salaam ha 400, 500 euros, yambwa Komori mpaka 2000 euros. Sha nganimwambiyoni ndrongo. Nganimwambiyoni ndrongo nimmakinisheni. Nyi wanduzangu wa karibu. Badi yanamwambiyani ukana pvalo suku ula ndjano mvinyo, ndjano mvinyo suku nakaundjiya harumwa bwana yinu, idjeke leo tsizi yaho hunwa, halafu ngambadili fikira. Nimwambiyeni ukana mwanadamu, nde wo lime, udungano nizo yarendao, nde wazitrendwa, zidunganao, nizo pvoko ndo yambao wa Komori. Yapvo, wadzadze hangu, wananya watukufu, mtaabihao ze roho zahanyu, hasababu nde suala yinu, ngarishukuru Mnyezi Mngu yasa rundru zindji, risomo zindji, sha ngamwandzo nimwambiyeni ndrongo yo. Ngamuamino Mnyezi Mngu, ukaya ndo mwinyi kudra, ukaya ndo mwinyi ufanya hayina pvoko ndo yono maslaha, ngamrongowo, fursa yinu nusaluye mwananya mtukufu, This Love, Ndasi leo pvwesa ngamhono kana ngawe nasi pvanu, Mnyezi Mungu ngudjo nusuru, shujaa mengoni mwa mashujaa wahe bwana yinu, pvamwedja ne mwanama Ustadh Fahardine. Ngamwandzo nimwambiyeni nyi wanduzangu. Nyi wanduzangu ikao ndo mtaabihao mbeho ze risala. Hata bali wo usiku wa leo unu mwesa twamaya. Mi pvangu tsisa twamaya ho wanadamu sha ndjesa twamaya ha Mnyezi Mungu. لا تقنطوا من رحمة الله. Ndjesa twamaya ha Mnyezi Mungu. Baha mwandzo nimwambiyeni ukana, mtsitaabihe ze roho zahanyu ba ndjeshiya izo pvoko ndo mwambawo. Mtsitaabihe ze roho zahanyu ba ndjakubali udunga izo pvoko ndo mwono maslaha. Mtsitaabihe emiyo yahanyu, ba ndjatwayi izo pvoko ndo mwadjwandza nifanye, eza bari, nyi ndo mwanizaya. Na ngamkubali ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao ye aya ya Kur'ani wiyo, pvoko ndo yakaudja iamrishe mwanadamu ukana, ani ikararishe, uka mwanadamu katsina haki ya udjo wabudiya mba hindru tsoka yontsi tso Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye aya iyo wiyo wiyo, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه, iridja yunganya harumwa wo mrendo zema wa mdzadze wa mbaba wa ho waza mndru nano wa karibu wa mndru. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Warende zema, ngamkubali mbapvi iyo. Na Mnyezi Mungu waye haridiheleza ye zema, ne mipaka yahayo harumwa ye Kur'ani ha daraja hindri, harumwa Suratil Isra'i, bahi, hende haka honeso ukana, وإن جاهداك, eka wo udjiliya, ألا تشرك بما لا، وإن جاهداك أن تشرك ما ليس لك به علم. Eka wandru wao wo uzaya, wo udjiliya, ha namna ya handza wo utowe harumwa ye ndziya ya haki, reka shirka, reka kufru. Wende wadjihundre uka uroha harumwa ye ndziya ya haki, ika ngodjo kana yo ya haki, فلا تطعهما. وإن جاهداك ألا تشرك، وإن جاهداك أن تشرك ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Utsi watwii. Yapvo, ngamwandzo mwelewe mipaka yahanyu, bo wadjomba hangu, bo wababa hangu, bo wadzadze hangu, uka ye Kur'ani yamba rimtwiini, rimstehini, rimrendeni zema, sha ridikaza mipaka, ho djumwa ula mdungano wahatru si nanyi, na ndeka khaswatan zido hudja harumwa hawa ya ukaya ridungane harumwa hawa ya dini ya Usilamu. Tsisomo, tsihundru zindji harumwanyu. Wananya watukufu. Suala ilo ndziro wakati rilo nuwo unu. Ikao tsihundru telefoni zindji yahusiana ne zadjiri. Tsikahandza nredjeyo harumwa ze ankili zahanyu wananya watukufu. Handani subuti nimwambieni ukana tsihundru msomo, thumma tsihundru msomo. Na ndo ka tsiamini ukaya mbwana yinu, ngapvo wanadamu walo ha ukweli harumwa iyo, sha wo ndo washashi. Tsirudi tsiamini ukaya, ngapvo wanadamu pvoko ngwa utwayari, wa utowa ze mali zahao, ne ze nafsi zahao, ha sababu nde mbwana yinu. Yo shukran kuyu. Wananya watukufu. Ngamsubuti nime pvanu nimbosoni. Nimwambieni ukaya, mndru yatsishiriki Mnyezi Mungu. Mndru yatsishiriki Mnyezi Mungu ba riri maludja mendji. Riri maludja mendji wananya watukufu. Karutsu traniya, ritawaze, riswali, ridje hata rimise ze shurutu zahe swala zontsi piya. Rirukuu nde risujudi, ridje rikaranti ze tashahudi rire salamu, hata wakati wa upvahe dua, rambe karutsu pvahe dua bo Wakomori. Ewe, hena mndru na se droit yahe ndro. Ye mbwana yinu, ye mbwana yinu, hayina mwanadamu pvoko ngu amini Mnyezi Mungu, naredjeyi pvo Mnyezi Mungu djuyu. Utsise twamaa ha Mnyezi Mungu. Ritsi mwono zadjiri leo, harumwa ye stade ya kamili yarengwa ni Usmani Azali. Yaka urenge stade ba pvala ngena ubinadamu wodjadjaza stade ila, mwaono kana upande ndo wakantsi wandru, wo windji wahe stade kadjahundra wandru waikantsi. Ila hukuma mbi ndziro Mnyezi Mungu yakaumonesa hosoni mwe maraisi waho ulemengu wontsi pia wadja pvala, ne madhwamana waho ulemengu wontsi pia wadja pvala. Mdru yatsi hatwalihe, yatsi kufuru Mnyezi Mungu, ho djumwa itwamaa yahahe. Izo ndizo nimwambiao ni rangu. Ngamdjiyo wananya watukufu. Harumwa suala yahusuyana ne zadjiri wo usiku wa juzi mshelwa djana, ridje rishelwa usiku wa leo. Nimweshelezeni ukana eka tsamba ketsubidi mwanadamu adjidabwanya akili yahe, pvanu ilazimu eka zapvira zirinika msomo. Ando pvi wananya watukufu rangu hentsu radungana. Radja 2019 renda rahondrana ne zadjiri zila. Raridi ravutira ye alarme ramba ukana solution yahatru ne bwana wo itida inu. Tsuka ridiri dotsabuha harumwa ndrongo yo za voti sinaye. Ndopvi wananya watukufu, yatsuono ukana rika janibu ramba si ndzima ramba Union de l'opposition. Harumwa janibu ya mdungano yo mwaono ukana pvadjuha wandru waritrahise wahini wa mdungano wahatru. Wende wamba ngwendo wandje harumwa voti 2020 za madéputé. Emono inga mdzima oyambwa hahundru. Ngapvo wasa wale ngona risala, badi pvanu la politique de la chaise vide, c'est pas bon. Ehe, nge chaise qui ne sert à rien, c'est bon? Yo nde suala namuzisani. Ridiridja, Azali ridja tuhumu dialogue gugu na kadha na kadha. Ngapvo wasaya wenda wandjia harumwa ejo ila wananya watukufu. Ridiridja na ritsomba ridjeza juzi. Radja ramba ngerendo harumwa voti. Pvenda pvapvulwa owanadamu wa uka wadje waridabwanye ze ankili zahatru. Sha alhamdulillahi mono ukaya emafideli wahe mbwana yinu kwadja kubali wabadili fikira. Wo Djanfar Abbas, wo Mzimba, no wasaya pvo kondo wa wapviriliyao dingoni mwa yapvo. Mono wandru wawo wontsi pia wananya watukufu izo pvo kondo wafanya. Uka wadja, harumwa muda wa maha mitsanu ratsuka uwesha ratsuka uwaona, wadja wababaisa wa Komori, wadjusa moyo Union de l'opposition, wafanya heni zofanya, ili waridabwanye ze ankili, wadja mono ezadjiri. Kwadjaka hudja ha fikira zindji tsodo tsoka wadja waribale rende harumwa voti. Waribale hende harumwa zila voti, wamba ngwendo watsahe condition. Ze condition izo, zontsi pia kwatsina tenga ndzima wahundra, wanyama dja magondzi, wamba na ritsodo henda bara manga nendao. Wende, bahi, le djimbo walo nilo ndo kenge pvala karidjenda, yapvo ridjofanya politique ya chaise vide. Enge karidjenda, yapvo karidjadjo kana haki ya udjo hima ridai. Ye haki ya udjo hima mdai. Nyi wandru mwaono kana mroha, mwende mdénonce, mfanya recours ho Cour constitutionnelle kwadjeta mradini. Mradi mroha, mwamba ngamwendao, mwende mwatsahe ze accréditation zahanyu ila nde mfumtsanu rindo rashelewa yaho wa djumwa, yapvo ze kampanyi ngazibalwao. Mwende kamdjahundra gain de cause, kinyume ezo mwende mbabaisiwa ze ankili zahanyu, mnikwa makartasi yatsukana mradi ntswabili wiyo, mwanyi hunkwa makartasi yala, wala wamnikano warudi watowa risala yahambao ukana pvale makartasi yala, katsina hata valeur juridique. Mrudi mwende, na pvala rikaulindo ukana mfumtsanu ila ngamna lo shetwani nyontsi pia, eka mkambilana kweli, ike mredjei dingoni. Mrudi mwende, mwende mremana ne le bu. Esa Azali, ndizo hafanya ezo yakahandza. Yapvo pvanu nandzo naswidilo kahwenda harumwa ze voti zila, o wakahenda, badi wakaudjuwa ezidjo kawahundra. Wakaudjo kana Azali ngudjo renga ha nvu, no wende, nge wambe sisi ramba karitsuhenda. Ridiridja baada ya izo, pvadjiri événement zindji, ye Cour suprême, ye Cour, mrameni ni ye CENI, wende wadjiprononcer hula, mwono kaya, wana wahe Komori, ha utukivu wahao, baadhwi yao wasoma bareni, pvao wala madhwamana, wenda harumwa ze voti wahe wamba si tsi nde rawaruma, wala tsi ndasi, wala madélinquants kadha na kadha, wawapva ze nvu. Wananya watukufu. Izo zontsi pia ngamsubutu nimwambieni uka zikaupvira ntsini mwa upvirilizi, ne ze naswaha za mdru Djanfar Abbas. Ikao hadjirende uka nge diplomate, hadjirende ukana hari ye mwandzishi jimla, hatsimbi magali ya sise Union de l'opposition, ha sababu yo kakatsulenga ndrongo yo, itsondo tsoka yo nde mbapvi hanu harumwa yentsi ya Ousmane Azali, ya kentsi, djo wasa ya donda mendru ya hila, wo tsi mengoni mwe mawatwani wa Komori. Djanfar Abbas ngamsubutini nimwambieni izo. Tsika hapvanu hata ndja paro mvumbu, asha leo ngani mvumbu. Leo, mwende trop, hoka leo ribakisha ntsu ndzima, ya uka wana wa Komori wadjitamke. Baada ya mwawapvaza mvuyu wa suku ula. Tswabili mwaheze voto wa shababi wa Komori wasoma bareni. Mrudi mdje, msubuti à 2 jours ya investiture ya Azali, msubuti mdje muhade wa Komori ukaya, pvanu apvo harisa rikubaliana, uka ngarendao, harumwa négociation, harumwa dialogue na kadha na kadha. Ngamsubuti nizambe, nihamare ha nyontsi pia nyi makandida, nimwambieni ukana nyontsi pia nganyi pvo hari, esenge kamdjaka pvo hari, ne mana nizamba udo ka ngamdjokana, mdru dja Docteur Salimu, nguharayo ze ndrongo zila, nguharayo ze fikira zila. Sha, eki politiki, je le répète, il y a des actes à poser en politique. Yapvo eka mka uharaya, ika ubidi ke pvaro ha communiqué, immédiatement, ya uharaya ze ndrongo zila, ya uhana ze ndrongo zila. Kamdjazifanya, bal, kamna udjuwa mdje mdo pvira huzi mwambia wandru, uka pvala Daudu Halifa na Djanfari, pvala wakahenda, sha kwadjaka urendeleya, wende wamwendeleyani, na pvo warongowa wamrongoleyani, yo de helo wa Komori welewa. Izo ngani mwaboni mbapvi. Ili rirantsi mbapvi wo unafiki. Bal, yapvo namwelewe bo wa Komori ukana ye mbuda raremwa yo pvo dingo dju. Ha mara ya pvili, ha sababu yaheze voti zinu. Na baadhwi yahe mashababi wa Komori, ngwataabihao ne zidjiriyo. Wanadamu wanotso ukiri utiro leçon yahe zidjiriyo harumwa Komori, ngamsubuti nihime pvanu nambe ukana, rangu do usiku wa leo unu, wa Komori wesa wa mrambuwani. Apvo ngo mwadja hantsu kana ngamdjoka henda harumwa voti, ngena mwende. Ngena mwende harumwa ze voti. Ayi, harumwa e dialogue. E dialogue mdjoka henda mwende mwaifanye. Ye ntswabili, baada Ousmane Azali esa ye hantsiwa ha ndzia za kiurasmi. Ngena mwende, mwende mwahadisi, enga mwedo mwahadisi ndrongo hindri. Pvoko mrelezo kana, ngamwandzo dialogue yo kana Ousmane Azali ye hentsi ndru shambwa gouvernement de transition. Nawe gouvernement de transition yo ketsu bidi yake pvo hari. Ehe. Djapvo apvaha pvo ese hantsiwa. Mwambo kana ngamwandzo mwende mwa négocier. Ili pvaparanihe uhuru waho wandru wafungwa pvatsina ndzia za haki. Wandru wontsi pia ngo yapvo ngwakurupeseo harumwa ze ladjoli za Komori. Djapvo ngamwendo mwende mwambe, ye kiukweli ngamwendao, mwende mwa négocier, ha bo sefu, mwende mwa négocier, mbapvi za poste. Na pvo mdiwazo kana, Ousmane Azali, wola tsi mwanadamu wa ahadi. Wa Komori ngwadjuwa ukana wola tsi mwanadamu wa ahadi, yapvo mdjidhulumu, mdhulumu wa Komori. Sha ye furaha nilo nayo, ndo ukaya wa Komori wakati rilo nuwo unu, ro wamwimiliano harumwa ze voti, ro watsumwimiliani. Wallahi wesa wa mrambuwani, na mzamba ndro esa zuki wangu, Arazida hazamba, hamba wa Komori kwatsu kirusa upareni. Emwa parantsule iwe waso pareni. No siko shababi wasi ya muhimi mwamba wo nyitsi nde mwa waruma. Emwa parantsule iwe wasihe, ena rengezo kana kwatsu kirusiha. Nge wawo yapvo kamtsudjo kana iki communication. Yapvo mwera Azali message ilo clair, yo kaka mtsina mdru djo kwa mwaniani maudu. Azali ngudjo mbani dingo. Katsina haja nanyi, ngamtsingo trende, emalingo ya mdungeni. Izo ndizidjoka humhundrani, omba pvahanu pvo kondora waswili pvanu. Haizo wanama watukufu. Tsika uhima pvanu, ha sababu yokaya, niredjeyi harumwa ye imani yahe na mdzimu harumwasi. Esa zenu ngo zadjiri zinu zontsi pia, zinu tartibu, za huzimu, za mahadisi ya baadhwi ya wandru, wa udja wadje wari shetwani, waritiye wasiwasi, na uwarisise wakati rilo nuwo unu, ngamzonao, omba pvahanu pvo kondora rema. Nimwambieni ukana, wanama watukufu, mri atsi djino sendjizi ngamzambo. Esa ngamwisho nusu esa walewa, walo harumwa dere ulo kaya, hari pvanu ngwadjihudumuo, wadje wende harumwa voti za madepite. Na pvwe hatwari, ngapvo wandzo warwebera mwe hedjuwa, kamkaradhi mwambe uhedjuwa bapvuni. Henu djo ka handza nende ya eza ndru nkudi ya tsorwe beramu ya djuwa. Mwakaradhi mwabe uhe beramu ya djuwa. Dingoni mwe hafadhwi bavuni. Bwandzo ende wailwa ni nkudu, ende weza ndru nkudu, ende waila waweshe. Waribe uhasi wasaya. Usmani Azali ngamsubutini mwambiyeni ukaya. Bo se kamdjarambua Usmani Azali, keri mimi, nlodje yazalwa pvanu yalelesheha pvanu, na kaudhanu kana mtsudjuwa Usmani Azali, 2016 ne mana mwani ukaya votewa, nimwambiyeni ukaya, Usmani Azali, wallahi, uksim billahi, enge hatsodo bula voti za uhaki zipvire, be ishe mhundru e majorité à l'Assemblée nationale. Be sho mhundru ye ze sièges zontsi piya ze Assemblée nationale. Nganyina uraisi wa Assemblée nationale. Wallahi, Usmani Azali hadjo gouverner daula Komori pvatsina nyi. Hemba pvintsa shipvo ndo na mwanshi ne sana mrambua. Hadjo ya i gouverner. Hadjo tsaha ordonnance. Yado zirumia. Ya parola mwendza shonga wambwa conseiller juridique wahe ulo ho Conseil constitutionnel, ou Cour constitutionnelle, ya mtsashe soyo, ili ya gouverner daula pvatsina nyi. Amdjo ka humreda. Mdjo ka humreda. Wanama watukufu. Pvanu Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge prison nge yapvo. Ho mdru tsondro autorisation nde mwene mdru katsupvira mahakama. Sha mdru ngupvira usoni mwa Takfini. Hawu pvira usoni mwa Lukmani wa Usmani Azali. Waudu walo ne amri. Nge mana mdjihada mtso kirutire lweso yaheza ngozi ndizo ntsipendini rangu hentsu ila wanama wa Komoro. Usmani Azali haro isise mbwana yahe. Esa tasi ngamwonao ukaya hashindi hadja hari diviser. Hadja hari diviser no wananyasi, khaswatan ye discours ya Dauda Halifa ifanya juzi, kaidjaka na faida tsondo tsokaya, irdi diviser, ifragiliser davantage ye opposition, na ngamsubuti mzambe ukana iwaswili. Ye déclaration ya Dauda Halifa yinu, ngamsubuti nimwambiyeni ukana, kaidjaka na faida yasa itsondo tsokaya, idje irengeze ye hentsi Usmani Azali, harumwa e place pvo kondo yali. Nrudi nimwambiyeni ukaya, ye déclaration yahe bwana woyi, kaidjaka na ndrongoo yo tsena, itsondo tsokaya, iziye ye colère yaho wana wa Komori, itsisondziani yadjitamka. Nrudi nimwambiyeni ukaya, ye dialogue, ye intervention ya Dauda Halifa ila, ila kaidjaka na bidi tsondo tsokaya, ihamara ya saya, baada ya ze makrishi wina djana zadjiri, ikao udjedje halalishe wo mkontsi wa Usmani Azali mbapvi hanu pvo kondo yaliyo. Nrudi nimwambiyeni ukana, intervention ya Dauda Halifa ila, baishe makandida ngwapvo wamba wakana karitsi ndasi nawo, sha uliho kwadjafanya communiqué. O wakati ula wo walaani zeno Usmani Azali yafanyao. Walaani zo waili wanu wafanya. Bahi yapvo zila zifanyishiha, sha ngarizo hondzo kana zifanyishiha, ha amri, no ntsini mo virilizi waha wanama wa Komori. Wanama wa Komori. Wanama wa Komori. Esi ufanyadje ombapvi hanu pvo kondo rilo pvanu? Emana wamfikiri ukana haini mdzima harumwa nyi, hesa hele okana, risa riwaswili harumwa hawa ya ukaya, ngebidi ribuwe uhade wa nyumeni ho djumwa dossier yinu, na ngamandzo nimweshelezeni nyontsi piya, tsi ndo wanafiki. Ndanyi nyontsi piya, mwanama El Arif, ba ngawe pvanu ngamuwono, El Arif Saad, mwanama Disilov, na nanyi wasa nyontsi piya, Ahmed Djaye hata ha nyontsi piya. Nsubuti nimwambiyeni ukaya, sontsi piya rika ukantsi, rehadisi, sontsi piya riwafikiana ukana ye namna ya utowa Usmani Azali pvala, ndrongoo ndraru, ramba ukaya, imma, ye dau, ye peuple, wanantsi ngwasondziani wamtowe he gozi sha nvu, ngamfikiri ukana msa mrambushiwana ukana zanu ngozo kazitsi possible. Ridi ramba ukana, eka izo kazitsudjo djiri, ngapvo wadjifahari no kana ngwadjo shinda wamtowe ha ndzia za voti, wende ngamwonao ukaya kwatsina ndrongoo tsodo tsoka umuhalalishe. Kazidjakiri. Ehe, ngeza bakishe ndri. Eza bakishe ndri, inna ma'al usri yusra. Opvahanu pvalo udziro sha ngapvo solution. Ngapvo wangu. Esisi wanadamu mashababi khaswatan. Ngasi twayari wo uhima. Pvo ridjuwa ukana swilahe ya bakisha ndzima, ndo mkibwe mna itswa wahi. Ngasi twayari, malgré ze trahison pvo kondo razihundra. Mana nganimwambiyoni ukana kapvatsi mdru udjo niziniya tsena. Kapvatsi mdru udjo niziniya tsena. Na ngami twaro wakati rilo nuwo unu, nifunye matso yahangu ne mashisho yahangu. Wana makri, no wana makri, raka ufanyiliwao, nenda mdzadze hangu mama Kele, yake kalipvelwa ye yahe. Hau yake kolumba indru ya hala, yarengwa na riali wahe bo barufu, si hapva ndela fardini nari, kadha na kadha, wadzadze hangu na wasantso djo subutu wavumbwa pvanu. No wazee wahangu, walatsa ze nvu zawo ne ze mali zahawo, djumwa tsoparwa, sabu weshiya wapare, apvanu hunu, kadha na kadha, pvanu hunu, kadha na kadha, wafikiri ukana pvanga si malaba. Pvala, pvala, le 15, 16, o shababi, ani, ye lendemain heze voti zila, o shababi ula osoma bareni, rikana haki. Shabaha, risari ngare dono soma, amgwabo nyi mlo Komori. Miromo bo kana na mdjuha mdja hunu, kartsuhudja. Kartsuhudja zazo ntsi yoyo hatru si nanyi. Na ngarimwambiyao ukana emana rema pvanu riwanao, ngarikozao raha nanyi. Ese ya puhe vubwe, ya koze mnashaya, nge bidwa tulwa microchrome, il faut toujours téléphone iremwa Farantsa. Bo mamake, pvanu ye mwana hakoza. Bo mdzadze Shari, pvanu kadha na kadha. Aha, bo mdzadze Hadi, bo mama Hadi, pvanu kadha, hata hawontsi piya. Na hunu, evi ngiyo cher, ngiyo cher. Wallahi billahi. Bahi ngamsubutu nimwambiyeni karikaru hudja na mkayi, hona mdjuhe mdje, enyi mlo iho ngamfanyao. Na mniswami ba mdjo kana tsi nde nyi nyontsi piya. Sha, owendji, ngamdjo ufanya, mlele hidzani, mnwe madjankudi, leo ngamzambo, ngamdjamba badi barfunge wa peu, ha? Hata mdrwenda mwefirwa, na kadha na kadha, owandru waume wenda wahimila Azali pvala, Azali ne mwana wahe ngwadjo ndo wasodomize, hata hezo twabiya mfu za duniani piya, izo ndo zambakiyani, ili mhundre mba hindru muheze kuti. Ngamsubutu nimwambiyeni. Sho wakati rilo nuwo unu, shababi Mkomori. Shababa Mkomori, ulo na maha yoshinda uhe hondze wende walime. Ulo na maha yoshinda usisangala wo barini wende walowe. Haramu, rangu ndo siku leo unu. Mimi Muhammad Baruf, eka ndjo unyongo muhono wangu wenda Komori. Nganimwambiyoni mbapvi. Mdzadze nge mdru mduhazi. Mbaba hangu nge mdru mduhazi, ye uloya. Mdjomba hangu nge mdru mduhazi. Ne undre 50 euros mdjo wereya. Sha nyi mashababi mlo na mvuzo kamdjuhe mwilime. Mwahima mkorompe wo ha sababu 20 euros, hayini wakati, wa hayini mwaha. Embapvi yo na muhimidi Mnyezi Mungu. Nganimwambiyoni, na ngamina muda mwindji pvoko tsidjivuru kabisa, na udofanya msadjadja, sho wakati rilo nuwo unu rudi ritire ze leçon zahatru. Hayizo ngamredjeyi mwana Melarifu Saadi. Nimuziseni, ehe, ngezinu zadjiri. E mwanantsi katsi twariya sopareni. Wamba ngwendo harumwa ze voti mwono ezo warifanya. Eza ribakishiye ndri, enga pvo shuwa mbili, na mnidjibu mnambiye eka ngapvo shuwa mbili. E shuwa yo ndzima. Enga si twari wo hima rifanye. Ngamfikiri ukana ngasi twari. Hau nusu yahatru ngasi twari. Na mi ngamlance défi pvanu nimwambiyeni ukana hayini ulo twari. Sha duwa nimdjuwao. Na wana mi nayo harumwa e bwana inu. Radungana rangu hale. Nimrambuwao. Ngudjo djo nipara. Ngudjo djo nipara rifikiri, ha namna ya saya, e namna ridjo ufanya, amba a namnadje, ndo ridjo shinda ritowe mwanadamu ipvanu. Pvanu apvaha umba pvandra waswili pvanu. Karitsi, karitsi, thumma karitsi, wa udwenda remare shemeli za Mamadu ne mabani hahe. Karitsi wenda radwe hima kere shemele za kadha na kadha ngasi wokaya rime ridjirenge mihononi wasi rilawuze riwone ambo opvahanu Mnyezi Mungu pvukondo wadjukure hantsi. Na ngamuamini ukana wananya watukufu, mi tsila wahesheleze kiswa yahe kaumu Rum. Kaumu Rum, ikao Mnyezi Mungu mtukufu hawaswifu harumwa surati Rum, rangu ze aya za mwando, hamvumbwa ndrondrondro, hamba wo wandru wanu ngwadjo hundrana na victoire baada ya washindwa ne majirani wahao. Mnyezi Mungu hende haka warwa victoire yere, wereye. Wakati haka wereya ye nasru yahahe, kwadjaka uhisi wakati tsoka uyontsi. Nariziye wo msadjadja. Nariziye ho dola hulana ibaina hatru. Nariziye Hodopveshana makombora, wori resa rarambuo kana ngede nasi, rikentsi sinaye. Rihadisi. Eka mwanama Djamadini Djohar, ngawe harumwa ndzia ya uka kweli ngwandzo riwane bwana yinu, ngasi wakati rilo nuwo unu, uka sha rindje huzimu, ridjihudumu, rihundre e startibu dayi. Emana hwandru fanyilwa wandru wala confiance, na mkera dhike zika za pvala edjitihadi yahatru na wori sa rifanya. Ngarushukuru Mnyezi Mungu. Esa ndja paro kantsi na tumuka na baruwa nadjo hase pareni. Yo tsi kiasi yangu. Nano ka ngarushukuru Mnyezi Mungu esa ngapvo ushababi wendji, wandze ke warenge initiative. Na uka kartsuduwaza owarengwa wafungwa. Kartsudiwaza hata owarengwa wafungwa. Wa alaikum salam, Ustadh Mbaye. Sha omba pvanu rawaswili pvanu, nge bidi ridjikomeri maruhe wa Komoro. Yo nde mana pvoko ngani mparoni, watukufu, ritsahane tsi wandru wendji, na ritsodjitamka wandru 20, wandru 25, rikubaliane ukana kweli, ngarandzo ritowe mndru woyi. Mwanama Ahmed Bonbon, ikao ngamudjuo, wo watwani waho ne Komoro, na ntsu regretter rangu hentsu na udjua. Mwanama Yusuf Samir, mwanama Fardi Yusuf, hata hanyu nyontsi pia. Nano washina shwa hangu ze Baraka, ze Fatima, Yusufi hata hanyu nyontsi pia, ze Jamila. Na ridjitamke rikantsi ba kartsulinda mndru mradji yadje aruhuifi. Esa si nde rikozawo, ye billet ya henda Komori, sontsi pia ngaritsingo hili pvasawa. Ela duwani si nde ripvahizo rende ho rende repvulwe zitswa, ngamwishiyao tsi parwani wandru shiwi na djana. Hari pvanu Komori apvaha, wandru ngwadjo kaudwa lipva 500 euros eka mndru nguso pvontsi, hari isino mndru ngudjo pvwa ye pasporo na mbohwa. Yo ngamwendo mwarende. Uko Mnyezi Mungu adjaaliya apvaha nganyina ze WhatsApp. Ngodjo djo para mdzadze haho. Umwone harumwa telefoni. Umrongoze. Mweshi harumwa faraha. Sha utso sale ngirilo kala Komori. Mtsorenga mapesa mwende mwepvurizia. Wadjifumu wala na wero na ndrotso hindru hata. La, non. C'est normal, rimwambiyeni ukana, nyinyi, wa Komori, wa Farantsa, mweshio harumwa Farantsa, nyi ndo wa mwando harumwa wandru watsimbia we Komori nayi, hapvo yakaka mtsukiri. E bien ereme hata 3000 euros, ngamdjo djuha mwende, ngamdjo djuha mwende, ngapvo ngiyo na faida ndri. Ngarikozao, wakati ze démarches administratives za mwana mnashoni Mkomori, yatabiha utsoshinda yonde passeport, yatabiha utsoshinda yonde pièce d'identité, pvatsina tamba msaada itsoka uyontsi. Ngaritabihao, esa tsi zamba pvanu, ka rangu Azali yakantsi, wambo émergence, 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 namna be mbanu ngo yabadili. E mwana Mkomori katsudjuwa henda pvondze nde yasoma, yeka mwade katsurengwa henda pvondze nde yatabibishiwa, hata heze ndrongo zontsi pia, hata shaula shitsaho pvondze shidje. Izo zidja hindri? Heze dhulma pvoko ndo rilo nizo harumwa entsi ya Komori. Wanama wa Komori, ngamsubutini mwambiyeni ukana ngamdjifahari ndrongoo. Nrudi ndrongozo wanizaya no wakaribu wami. Niwambiyo ukana swibara, thumma swibara. Ngandzo mswibiri, thumma rudi mswibiri. Ha wakati kao, pvanu wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, waka udjuha wenda harumwa she jihadi, pvaka waka hufa. Bahi, engapvo wa famille zaka udhibiyo wana hawo gugugu na gugugu wakati wandzo waruhe wenda harumwa she jihadi. Sha he imani pvoko ndo wakaniyo, wakahenda, wakauamini Mnyezi Mungu, pvala tsuka wakhalifu amri, hau wakhalifu utwawo wazaya, sha e akili yahawo, Mnyezi Mungu hamba kamna udjo utwawo mzayani, haurantsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haizo, omba pvahanu rawaswili pvanu, ngapvo pvoka ritire ze leçon, zilo muhimu, yo nde mana pvoko ngamparo, haini mdzima harumwanyu, s'il vous plaît, s'il vous plaît, narike radhi rilemewe, rirentso msadjadja rilo nuwo, ridjiconstituer ma jeunes, ze parti zinu rizidiwaze rizihamisi bavuni, ndjamba mndru atsikene parti yahe, sha relewane ukaya, omdungano wahangu mi nawe bo Omar Mirali, unsababisha tsidjwa zindji. Unsababisha tsurambuwa ukana we mwanadamu wa kweli. Narike radhi bwana Omar Mirali, rikentsi pvadzima rifikiri. Enga rifanyao, enga rengo mwaha, enga rengo maha mili. Hena mndru yadje na funvu lamba indru kadha. Eridwamba ngasinisho, eridwamba ngaridjo ritsahe solution ye mndru ola, ketsubidi rimbe nafasi. Emwono, Ila ntsi yale shambwani. Waono wandru wadjuha walorenga. Hassan négociateur. Mdjufu modja lo dingwa renga masandza yetru, nyileni no hima yezena, hamalele da basebwe costume. Bahi, ula ndo mwiso wa daula ya Sambwani, na zila mtrume haze hantsi harumwa ze dalilu za ho ulemengu wa mwiso. Ndo kayi mwanadamu mdjufu mo mdjinga, ngudjo do nkwa valeur. She mwendza ankili, yasoma, mdru hama Docteur Archimède, ulo na diplôme, na kadha na kadha fundi, yadjo somesa na zioni honde faida, waharengwa trilwa shivani, katsone hamradi. Entsi ya Komori, ribaliliwa kartsina udhuro yo fikiri ya Komori, ni yo ndele kwamba démocratie, yo ndele funvu la bakishi opposition, haini mabandra do tsanganyiha, ngari ulo yao, yapvo ngamdjuwa ukana karitsi harumwa daula, yapvo namkeradhi, rifikiri ha ukweli. Nyontsi pia kapvatsi mdru djoka utsaha numéro yahangu ya utaliwani yo tsini yo, utsidjo niparisa. Kapvatsi mdru mdimani utsundambuwa. Nami ngamsubutu nimwambiyeni ukana, mdru atsiparo fikiri wakati tsoka uyontsi ukaya, أرد على هذه النداء. Uka ngamdjo paro redjeyi dingono djumwe appel inu. Mimi la. Tsina uredjeyi dingoni. Tsindjia pvanu avec conviction, no watso hundjuwa, no waredjeyo wanama waho mdji wa Mtsangadju. Wende wauzise barufo la mrindi. No waredjeyo wanama waho mdji wahe ntsi ya Dimani. Wende wauzise barufo la mrindi. No waredjeyo wanama wahe parti Juwa. Wende wauzise barufo la mrindi. Wandru wontsi pia ngwanrambuwao, ngwandjuwao ndro ndro. Uke katsamba ngamwendo mi henda. Wallahi nami tsido redjeyi dingoni. Nampareze fundi Mahamudu, mpareze Saidi Hassan, mpareze Alawi, mpare mwanashe wangu na Sumsidi. Hata hontsi pia. Wandru pvoko hata baadhwi ya wandru she Ahmadi. Ndo tsiwambiyo ukana pvanu. Ngamwendo he ankili yahangu. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.